Siemanko z Diamond Muay Thai na Koh Phangan. Partnerem dzisiaj tego odcinka jest STS, czyli legalny bookmacher działający już wiele lat na polskim rynku. Dzisiaj wytypuję dla Was walki w KSW, które już będą w tą sobotę. Wytypuję 3 główne, plus dodatkowo tydzień później jest UFC. Wytypuję zwycięzcę walki wieczoru. Ale na samym początku chciałbym Wam powiedzieć o tym, że przy założeniu konta z hasłem Wojownik30 dostajecie 30 zł na pierwszy zakład. Dodatkowa promocja, jeśli płacicie 300 zł, STS pomnoży dla Was to, czyli będziecie mieli 600 zł na wykorzystanie na zakłady. I kolejna część, jeśli przy pierwszym kuponie na przykład obstawicie 200 zł, nie traficie kuponu, STS zwróci Wam to, żebyście mogli to wykorzystać na kolejne zakłady. Ja lecę dalej ze swoim treningiem i zaraz typujemy. Oczywiście przy tym ostatnim samo powiedziałem, to jest przy zakładzie do 200 zł. Oni Wam zwrócą 200 zł. Lecimy z walkami. Pierwsza walka, Michał Materna, Johnson Radcliffe. Michał, prawdziwa legenda polskiego MMA. 30 zwycięstw, 8 przegranych. Johnson, Anglik, znam go osobiście. Mieliśmy okazję trenować razem w Tiger Muay Thai. Całym sercem za Michałem. Obydwaj panowie mają ostatnio zwycięstwa na swoich kontach w ostatnich walkach. Naprawdę bardzo lubię Johnsona, ale całym sercem z Michałem. Także obstawiam, że wygra Michał Materla. Kolejna walka, czyli main event gali KSW 66. Tomasz Narkun, niepokonany od 6 walk, mistrz organizacji, kontra Ibrahim Gulgajew. Mocny Czeczen, który też ostatnie 6 walk wygrał. Walka będzie naprawdę zacięta, ale oczywiście myślę, że wygrają Tomek. Oby się udało. I pas został dalej w Polsce. I kolejna walka. Walka, na którą najbardziej czekam ze wszystkich. Czyli będzie to Marian Ziółkowski kontra Borys Majkowski. Borys, całym sercem za Tobą. Panowie mają bardzo zbliżone rekordy. Oczywiście wiemy, że rekordy się nie biją. Różni ich tylko różnica jednego zwycięstwa, jednej walki więcej. Po stronie Mariana. Borys jest w takim sztosie teraz, że po prostu nie wierzę, że może przegrać. Jest głodny zwycięstwa. Wierzę, że zdobędzie ten pas, że wróci na tron. Marian jest oczywiście niesamowitym zawodnikiem. Leci z wygranymi bardzo, bardzo mocno, ale całym sercem za Borysa. Dasz radę, Borys. Jesteśmy z Tobą w Tajlandii. I ostatnie typowanko gali UFC 270. Run będzie się 22 stycznia. I w walce wieczoru zmierzy się 2 mistrzów wagi ciężkiej. Mistrz, czyli Francis Ngannou, kontra tymczasowy mistrz, czyli Cyril Gane. 2 panów, niesamowite rekordy. Pierwszy, czyli mistrz, 14 walk wygranych przez KO lub TKO. Niesamowicie mocne uderzenie. Drugi pan, czyli tymczasowy mistrz, 10-0 rekord. Nie został nigdy pokonany. Myślę, że w tej walce nie możemy mrugać, bo będą naprawdę mocne ciosy. Obstawiam na 100%, że walka się skończy przed czasem, knockoutem. Z której strony zobaczymy, ale daję na Francisa. Całym sercem za nim. Ma swoją piękną historię. Możecie się tym zainteresować, poczytać sobie na goglach. Naprawdę życzę mu jak najlepiej i wiem, że pas będzie jego. No i siema. Pozdrowienia z Koh Phangan. W tym pięknym miejscu dzisiaj zaczynamy dzień. Alicja teraz aktualnie prowadzi lekcję, a ja czekam na śniadanko i jadę na trening. Tutaj jest nasz domek. Mieliśmy okropnego farta, że nam w ogóle pozwolili tutaj przyjść. Jest naprawdę super. Jesteśmy mega zadowoleni. Ale szybki trening, później zawijamy się dalej, bo dzisiaj jedziemy na Koh. Jestem już po treningu. Wróciłem sobie do tego pięknego hotelu i niestety musimy się stąd zaraz zbierać. Zamawiamy szybko jedzonko i za pół godziny musimy stąd wyjeżdżać, bo mamy o 1:00 prom na Koh. Ale naprawdę
Jest tu tak świetnie, że stwierdziliśmy, że wracamy tutaj w czwartek. W czwartek jest tutaj organizowane beach party właśnie u nas w tym resorcie. Już sobie zarezerwowaliśmy znowu domek. Także już nie mogę doczekać, bo będzie naprawdę świetnie. Będziemy mieli więcej czasu, żeby z niego skorzystać w ogóle. Bo tak naprawdę dzisiaj to tylko spaliśmy. I nie wiem, czy w ogóle mówię. Te domki się nazywają Sea Love. Sea jak morze, love. Śmiało polecam. Naprawdę bardzo. Super to Ala znalazła. Ma dziewczyna naprawdę talent do wyszukiwania. A dzisiaj mamy, nie wiem czy lepsze, ale też świetne. Tam na wyspie. Trzeba się kąpać. Zbieram się na to. Conversation more than 10 times after 9 nights. Ja właśnie na speedboatach, który kosztował 450 tajskich batów. Płynie tylko 45 minut, także spoko, bo normalne fery podobno się płynie. Ktoś mi mówił, że około 3 godzin, no nie jestem pewien, ale na pewno bardzo długo, jak nam stoi. No ale motorówką tylko 45 minut. Także super, bo 3 godziny to było szkoda zmarnować z tego dnia. I dopłynęliśmy, no trochę są chmury, ale spoko, ma się zrobić dobrze. Zaczynamy od naleśnika z jajkiem, bananem, nutellą. Dotarliśmy wreszcie do hotelu. Pokażę wam szybko jak wygląda. Ale mam brudny ekran, czekajcie. Znaczy kamerkę. Okej, od razu lepiej. Pojechaliśmy do pierwszego hotelu, Fisherman. Hotel, który wyglądał naprawdę pięknie, z domkami, z bungalowami przy plaży i tak dalej. Ale wjeżdżamy tam, a gościu nam mówi, że mamy mu pokazać PCR. Mówimy, jakie PCR? Przecież nigdzie nie trzeba, co ty sobie wymyślasz w ogóle? I nigdzie to nie było napisane oczywiście, a zapłaciłem już za ten hotel, bo z Airbnb mi wziął. I stwierdziliśmy, że niech się ciągnie i tam nie zostajemy. I znaleźliśmy drugi hotel, który jest też resortem i tutaj nagle nikt nic nie wymaga. A on mówi, że na całej wyspie będą wymagać. Pieprzenie głupot. Także jak gdzieś pojedziecie, nie dajcie się tak zrobić w konia. Ale byliśmy tacy źli, bo... Będziecie mieli swoje testy. No bo że będziecie mieli swoje, no ale no to... Kto robi dzień przed tym, jak jest w podróży, jakieś dodatkowe te, no... Hello. Totalnie bez sensu. No ale koniec końcem jesteśmy tutaj, przy samej plaży. No czekajcie, w sumie wam troszkę pokażę. Jak on się nazywa? Beach Club? Beach Club Resort. Jakoś tak. Teraz bierzemy skuterki i ruszamy na zwiedzanie wyspy, ale i tak najlepsze części będziemy dopiero zwiedzać jutro. Ponieważ czekamy aż, wiecie, niebo się zrobi całkowicie jasne. Dobra, czekajcie, pokażę. Tak mniej więcej wygląda. Zapłaciliśmy tutaj za dobę 150 zł. No, tamten był droższy, tamten był po 250. Czekajcie, szybko wyjdę na plażę wam pokazać tylko, bo sam jeszcze nawet nie byłem. Dopiero przed chwilą tutaj przyjechaliśmy i chcieliśmy od razu wziąć skuterki z hotelu, no ale niestety nie mają. Idziemy gdzieś poszukać. Od razu jakiś obiad się zje. Będzie ok. W ogóle wysłał Bangtao. Koh Tao. Bangtao to jest dzielnica na Phuket. Koh Tao to jest właśnie jedna z rajskich wysp, która jest polecana po prostu wszędzie. O, pan sobie ćwiczy. No ogólnie tak to wygląda. Te domki tutaj zaraz przy samej plaży kosztowały 1600 tajskich batów, czyli przypuśćmy 200 zł, ale niestety nie było wolnych. Jestem strasznie spalony, przynajmniej słońce spaliło na plaży. Koniec końcem myślę, że
Tak miało być, że tu trafiliśmy. Nic się nie dzieje przypadkiem. A na pewno nie przypadkiem by się stało coś, że ktoś by utknął z nas, ja albo Lala, na 2 tygodnie tutaj. Nigdy nie wiadomo, no nigdy po prostu. Wiecie jak jest, nie ma co ryzykować. Dobra, idziemy, bo jestem strasznie głodny. Jedliśmy dzisiaj tylko śniadanie, a dobra, nie, jedliśmy przed promem, ale strasznie małe porcje. Gdzie ona jest? Gotowa? Zawsze trzeba czekać na kobiety. Żartuję. W butach idziemy? Co? W butach idziemy? No ja wolę w butach. Ja też wezmę. Na skuter. Skuterek mamy wypożyczony i zaraz ruszamy. Jezu, ale to uważaj, że ma twój telefon i on nie jest stabilny. Jedziemy na jedzonko. Tak. Ja mam Super, mam kask. Ja mam kask dla dzieci, bo mam taką małą głowę, że żaden inny nie pasował. Idziemy właśnie do restauracji, która ma najlepszą zupę z kaczką na całej wyspie podobno. Jest bardzo dobrze oceniana. Wszyscy polecali, którzy... O, i zaraz zobaczymy. Tak wyglądają... tak wygląda stacja, która jest samoobsługowa na wyspie. Po ile zwit? 56? Normalnie kosztuje 40, to jest turbo drogo. Ale musimy zatankować, bo nam już miga. Tak jest. Tak wygląda najbardziej polecana restauracja tutaj z kaczką. Nazywa się Duck 995. Jest tu kaczuszka. Sawadee Cup. We see on the Google this is the best place with duck. It's true? It's true? Okay. Chcesz zupkę? Zupkę, tak? Jasne. Okay. 2 zup with duck and for me as well the rice with duck, okay? And sauce. Fufu with duck, 1 rice with duck. Yes. Fufu with duck, a small one, big. Small. What is small? What is big? Small. Small. Yes. Spicy, No no. spicy, no. Tutaj pani zaraz komuś na będą zrobi. Teraz wam pokażę. No i tak daję makaron. Tutaj go obmyję troszkę. No i do wrzątku. Na chwilę, moment. Zaraz będzie gotowe. Do tego się dodaje kiełki. Kaczkę pani zaraz pokroi. Będzie przepyszne. Zupka z kaczką, do tego jeszcze sobie wziąłem ryż z kaczką. Jak? Zajebiste. No i dobra. Kaczka turbo kozak. Znaczy kozak. Zajebista. Zupa była taka sobie, Zupa była była- spoko, nie, zupa ale jak była wszędzie. bardzo dobra. Ale jak wszędzie, no wszędzie są takie zupy. Ale drugie kaczka danie. z ryżem. Sos rozwalił system. Wracamy tu. Nie dziwię się, że są tak dobrze oceniani. No. Bo oczywiście porcje 2 razy drożej niż normalnie w takim miejscu, ale było warto. Nie 2 razy, ale było warto. Troszkę drożej, Było ale warto. warto. No. Teraz idziemy do jakiegoś beach baru, bo zaraz zachód słońca. Dojechaliśmy właśnie w miejsce, w którym jest tutaj parę beach barów. Jesteśmy na takiej głównej ulicy. Sorry, kaczka, odbiłoby się. No ale kurde, jakoś cicho tutaj jest. Nie wiem dlaczego. Zaraz zobaczymy, czy się coś w ogóle dzieje. No, od wczoraj wprowadzili w całej Tajlandii, że znowu wszystko o 9 zamykają. Nie wiem, jaka to jest głupota, jaka jest różnica w ogóle, czy coś się dzieje do 9, czy po 9. Nie wiem, to jest totalny bezsens, no ale tak jest. Zaraz zachodzik. Z dobrych informacji mam dla Was to, że od dzisiaj wprowadzili więcej miejsc na Sandbox. Czyli wcześniej było można tylko przyjechać na Phuket, trzeba było na wyspie tak jakby odbyć taką kwarantannę 7-dniową. Oczywiście nie trzeba było siedzieć w hotelu, ale trzeba było być na Phuket, a od dzisiaj wprowadzili to jeszcze na Krabi, na Koh Samui, Koh Phangan i Koh Tao, czyli tu, gdzie jesteśmy właśnie teraz. No w sumie na wszystkich tych wyspach, w których teraz byliśmy. Także to jest zawsze jakiś plusik. Będzie piękny zachód dzisiaj. Znaleźliśmy pierwszy jakiś beach bar, gdzie jest w sumie pełny. Nigdzie aż nie było tyle ludzi. Także prawdopodobnie tu wrócimy.
Fish bowl. Wracamy tu później? Za chwilę? No pewnie No tak. No, idziemy zobaczyć jeszcze dalej, ale raczej tu wrócimy, bo tu będzie piękny zachód. Ogólnie to na wyspie jest cisza. Bardzo spokojnie. Tutaj jest chyba taka występka bardziej, żeby sobie pochillować. Chill out, tak, na relaksie. No, nie wiem, no zobaczymy jeszcze kawałek dalej, ale i tak mi się wydaje, że zaraz tu wrócimy. No bo to jest w zasadzie jedyne miejsce, gdzie gra muzyka, więc No, jakby gdzie są ludzie. No bo właśnie ludzie są dlatego, że to jest To gra muzyka, no tak. Nie, ogólnie spoko. Zobaczymy jeszcze wieczorem, co się tu dzieje, ale my tu przyjechaliśmy na ładne widoki, nie na, Tak, na imprezki. dokładnie. Imprezki były w grudniu, już koniec tego. No dobra, za niedługo się zapowiadają. 2. Ale to jedna jest całkiem przypadkowa i jedna jest tylko do 9. Także się w ogóle nie liczy to. Nie, to w ogóle nie ma co. Także to nie będzie w ogóle imprezka, no. Może w Bangkoku, ale w Bangkoku też jest wszystko zamknięte. Znaczy nie wszystko, tylko do 9. Także też raczej nic z tego nie wyjdzie takiego jakiegoś ekstra. Ale Nie no, wyjdzie ekstra, tylko grudzień- to nie będzie gruba impreza, więc tak, grudzień był tak owocny, że już Oj, wystarczy bardzo. tego wszystkiego. no, cały kolejny rok wystarczy. Ja naprawdę, ja się nie bawiłem w całym roku tyle co w grudniu. No to ja zdecydowanie, ja tak samo. Ja jak przyleciałam do Tajlandii, to ja przez 5 miesięcy nawet nie tknęłam alkoholu, a później ten grudzień to... I będzie na mnie. O. Podróże baletnika Piotera. Lala idzie próbować koła fortuny. Free, co? Chili shot? O, I will try one more, so maybe someone else Lala will wygrała drink with me. chili shot. Powodzenia. Powodzenia! Dobra, mnie też chce wkopać. O, będzie było nic takiego. O, tequila. To chyba dla mnie. I jeszcze raz. Dobra. Sambuca. Zachód jest dzisiaj tak cudowny po prostu. Są trochę chmury, no ale dronem mogliście widzieć, że naprawdę fajnie to wyszło. I nawet jak bez słońca ta woda miała tutaj taki kolor, to jutro w dzień sobie tego nie wyobrażam. Będzie po prostu no przepięknie. I w kolejny dzień. Właśnie idziemy teraz na najlepszy punkt widokowy, który jest tutaj. Na pewno dużo osób z Was go zna z różnych zdjęć o Tajlandii, bo to jest bardzo popularne miejsce. Wydaje mi się, że kiedyś tu byłem, ale nie jestem na 100% pewny. Teraz tam jedziemy właśnie, jak on się nazywa? Kurczę, czekaj, bo to jest Ja ci pamiętam. Nang Yuan. Nang Yuan, no. Nie wiem, czy to się tak wymawia, Koło, ale to się pisze. koło wyspy Koh przepływa się na taką małą wysepkę, które są dwie wyspy połączone ze sobą plażą. Zaraz zobaczycie wszystko. Właśnie tam jedziemy, a później robimy sobie rundkę naokoło wyspy, po najładniejszych plażach. Jedzonko prawdopodobnie pojedziemy znowu na kaczkę, Ja na pewno chcę to zjeść. bo tam było tak No, pyszne, mega dobre. że naprawdę, no. Ja może pojedziemy jeszcze teraz przed tym. Myślisz, że otwarte będzie? A nie szkoda nam czasu? Ale są głodne. No dobrze, to pojedziemy. Pojedziemy najpierw, a później pojedziemy zwiedzać. Ogólnie wyspa jest ładna. To, co widzieliśmy jak na razie, to jest bardzo ładne. A Bardzo taka jest dosyć spokojna, mała, lokalna, kameralna. bardzo, bardzo, no. Nie ma takiej komercji. Ale na parę dni przyjechać na chill, świetne miejsce. No. Ale to zobaczycie już w drugim odcinku, jak będziemy przejeżdżać ją dookoła, żeby pokazać najładniejsze plaże. Właśnie przyjechaliśmy na łódkę tutaj, z której będziemy odpływać na tą wysepkę właśnie. Nie wiem, gdzie się bierze, nie mamy pojęcia, ale zaraz znajdziemy. No, pewnie tamte.
Dobra, niestety nie znaleźliśmy fery, bierzemy sobie łódkę, żeby nas gościu zawiózł. 600 tajskich batów za to, że tam nas zawiezie, poczeka na nas i wróci. Tak, to zawsze z moim szczęściem bywa. Płynęliśmy tutaj, piękna pogoda była. Tak, dopłynęliśmy i chmury. Ale może się uda, zaraz zobaczymy. No, ona tylko musi przejść i może się uda. Dobra, musimy szybko wykorzystać czas, bo niewiele go mamy. How much? 200? Dobra, za wejście tutaj trzeba było zapłacić 200 tajskich batów. Wiedziałem szybko na punkt, że nam się jeszcze uda. Tutaj te dwie wysepki łączy plaża. Już chyba zaczął się przypływ troszkę robić, ale spoko, damy sobie radę. Właśnie chyba teraz nasze okienko pogodowe, które mieliśmy być na górze. O no. No trudno. Ale miejsce, jeszcze tu w ogóle są domki, można to na noc zostać. Może następnym razem zostaniemy. Teraz trzeba trochę pokonać schodami na górę, ale podobno niedaleko, a na pewno warto. No i dochodzimy na górę. Leciutko tu się idzie, bardzo szybko. No i jesteśmy. Wygląda pięknie, ale czekamy na słońce. Zaraz wyjdzie, popatrz. Będzie super. Regarde, il vient de faire une pause, c'est vraiment un photographe. Hein. No i kończę ten filmik w tym pięknym miejscu. Łódka już na nas czeka, bo mieliśmy tam być już 10 minut temu. Ale jak czeka, to poczeka. Miał zapłacone, to i tak musi poczekać. Naprawdę jest pięknie. Naprawdę warto przyjechać na Koh-Tao, warto odwiedzić to miejsce, bo sami widzicie. Zresztą z drona myślę, że najlepiej potrafiłem to uchwycić. Dzięki wielkie, zapraszam na drugą część z Koh-Tao w sobotę prawdopodobnie. No. I później kolejne odcinki w weekend. Jak Wam się podobało, zostawcie subskrypcję. Pozdrawiam. Na sam koniec przypominam jeszcze o 3 promocjach, które macie. Najważniejsza, jak będziecie zakładali konto na hasło Wojownik30, dostaniecie 30 zł gratis na pierwszy zakład. Dziękuję bardzo, STS. Pozdrawiam serdecznie. I co? Ja lecę dalej.